Раҫҫейре экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 11 федераци проекчӗ пурнӑҫланать. Ҫак йышран саккӑрӑшне Чӑваш Ен хутшӑнать. Кӑҫал ку наци проектне пурнӑҫлама федераци тата республика бюджетӗнчен чылай укҫа уйӑрнӑ. Экологи проекта пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнӗ тата тӑвас ӗҫсене ятарлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш енчи вӑрмансенче пушар алхасса пысӑк сӑтӑр кӳнине нумайӑшӗ астӑваҫҫех. Тавралӑха симӗслентерме тӑрӑшакансем унтанпа миҫе пин хунав лартман пуль. 2015-мӗш ҫултан пуҫласа 19-мӗш ҫулччен 3350 яхӑн гектар вӑрман лаптӑкне чӗртсе тӑратнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӑрмансенче пурӑнакан тискер чӗрчунсемпе вӗҫен кайӑксен шучӗ те темиҫе хут ӳснӗ. Ахальтен мар юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев вӑрмансене сыхлас енӗпе Чӑваш Ен чи лайӑх регионсем йышне кӗнине палӑртнӑ. 2018-мӗш ҫулта республика бюджетӗнчен 45 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа пушар цистернисем, тракторсемпе ытти хатӗрсем туяннӑ. Материально-техническую базу тетпӗр. Ҫав техника пушара хирӗҫ кӗрешмелли нумай илчӗҫ, вӗсене ӗҫе кӗртрӗҫ. Халь вӗсем вот лайӑх сыхлаҫҫӗ вӑрмансене. Хамӑр вӑрмансене пушарсем тухасран. Пушарсем мар, чир-чӗр вӑрман чирлессин енӗпе те техникӑпа республика пуянланчӗ. Тата пысӑк ӗҫсене ҫав вӑхӑт пирки калаҫсан ӗнтӗ вӑл Ҫӗрпӳ хулине шыв илесрен хӳтӗлесси. Вот мӗнле хитре дамба ӳссе ларчӗ. Ҫапла Ҫӗрпӳсен шыва каясран хӑрамалла мар текех. Пурнӑҫа кӗртнӗ пысӑк ӗҫсем вара чылай. Пӗлтӗр Питукасси тата Илпеш ялӗсен ҫывӑхӗнче ҫӳп-ҫап вырӑнӗсене йӗркене кӗртсе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Шупашкар районӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн питех те пӗлтерӗшлӗ ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килнӗ. Ҫитес икӗ ҫулта ҫакнашкал улшӑнусем Канашра, Етӗрнере, Элӗкре тата Елчӗкре пулӗҫ. Тумалли вара тата та чылай. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май пухӑннисем тасалӑхшӑн кӗрешесси кашнин тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗҫ.